Şimdi hocam benden istenilen bu sosyal sorumluluk projesini hayata geçirmek isterim. Ne kadar başarılı olabilirim? İddiam yok. Özgür Bey istediler. Ben de bu isteği geri çevirmeme adına kabul ettim. Niyetiniz önemli burada Oktay Usta. Evet. Siz önceden bir bakın. Önceden bakayım kardeşim. Oktay Ustam gerçekten Şimdi önce farkındalık yaratmak için Ama tadını tuzunu dün Murat'ım, sevgili kardeşim. özgür yerlerine karıştırıyor. yo önemli olan niyet ya. Yani Oktay Usta'nın zaten sanatına sevgili diyecek bir kardeşim, şey yok. Sen işin neresindesin? Terbiye etmek istiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, önce bir açıklama yapalım da şu anda yeni Tamam. ekranı açan seyircimiz olabilir. Bu Ayşe kafa yedi galiba. Bu Efendim ekranı biliyorsunuz bu hafta olan. Dünya Engelliler Haftası'ydı. Biz böyle Allah'a şükür sağlığı sıhhati yerinde olan insanlar biraz farkındalık yaratmak amacıyla mesela görme engelli olan arkadaşlarımızın, dostlarımızın bir anlık da olsa neler yaşadığını hissetmek için şimdi Oktay Usta'nın iş yaparken gözlerini bağlayacağız. O bağladığı süreç içerisinde nasıl zorluklarla karşılaşıyor onları kendisinden sonra gözümüzün ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlayalım. Evet. Ona göre Evet. Gözümüzün Göz nuru görmenin denir, değil ne mi? kadar büyük nimeti olduğunu. Bağla bakalım kardeşim. bağlayalım Oktay Usta'mızı canlı yayında. Gözünü bağlıyoruz sadece. Kısmetini falan bağlamıyoruz Oktay Usta'nın. Şurası bir şey oldu. Burnumu da bağladı. Eyvah, Geldi. eyvah. Olsun. Bakayım. Orada bir katman oluştu galiba. Şimdi iyi mi Oktay Usta? Çok iyi kardeşim. Tamam. Çok sıkmıyoruz. Sıkabildiğin O kadar kadar ya. sık Yok, da biraz yeter, çekelim. yeter. Bağlı mı? Evet. Şimdi sevgili seyirciler. Gözleri bağlı bir şekilde ama görmüyorum. Gerçekten görmüyorum. Gerçekten tabii canım. Tabii. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Önce neyle başlayacağım? Önce başlayacağım bölüme gelelim. İlk olarak iç harcını hazırlayacağım. Ama hamurunda neler var? Ekrana gelsin. Ben okuyayım o zaman isterseniz ekrana gelin. Okuyamam çünkü sevgili kardeşimiz Özgürgün malzeme listesini okuyacak. Tamam. Ben de o sırada şey yapacağım. İç harcını hazırlayacağım. Evet doğrudur. Peynir orada. Maydanoz orada Oktay Maydanoz. Usta. Tamam. Bir demet maydanozumuz var. Böyle güzel koçanları kesilmiş. Bıçağı nereye koyacağım? Yarım kalıp beyaz peynirimiz var. Bir çay bardağı kadar sütümüz var. 2 tane yumurtamız var. Bir dilim tereyağımız var. Şekerimiz var ve unumuz var. Değil mi Oktay Usta? Evet. Vallahi helal olsun ya. Allah razı olsun. Şimdi Aman. ben maydanozları doğruyorum. Maydanozları gerçekten çok başarılı doğruyorsunuz. Ya bunu antrenman diyeyim. Bakmadan da doğrayabildiğim için Evet. burada bir zorlanmıyorum da diğerlerinde acaba neler yaşarım onu bilmiyorum. Aman Oktay Usta. Tahtanın neresi? Ele Onu dikkat. bilmiyorum. Tam ortasındasınız. İyi, Tam yani ortasındasınız. sona gelirsem maydanoz kurtulursa tahtadan aşağıya Doğru. işte o anda belki elimi kesebilirim. Doğru. Tamam. En tehlikeli kısmını atlattık şimdi. Evet. Tamam burası. Tamam yok bir şey. Doğru Hiçbir değil mi? şey yok. Çok Hiç doğru. yapmadım. Doğru. Evet. Evet. Vallahi hiç dışarı çok az döküldü ama olsun. Onları da toplayalım. Oh vallahi elinizden çok her iş geliyor Oktay Usta. O yarım kalıp beyaz peynirimiz. Tamam. Önce iç harcı hazırlamak istiyorum sevgili seyirciler. Evet. İç harcımızda maydanoz ve beyaz peynir karışımı gerçekleştiriyorum. Evet. Dökülen var mı? Yok bakıyorum. yok dökülen yok. Gayet başarılı gidiyorsunuz Oktay Usta. Güzel. Yalnız hocam az önce de bahsetti. Görmek ne kadar büyük bir nimetmiş Evet, ya Rabbi. Burası galiba tamam. Ben görüyorum ama ben döküyorum etrafa. Canınız sağ olsun sevgili kardeşim. Şimdi eldivenlerimi değiştiriyorum. Eldivenlerinizi değiştiriyorsunuz. Ben hemen yeni eldivenler veriyorum size. Buyurun. Hemen burada. Sağ ol kardeşim. Allah razı Evet. olsun. Sütümüz var. 2 tane yumurtamız var. Bir dilim tereyağımız var. Unumuz var ve tuzumuz var. Fazla yardımcı olmuyor. İç harcını ben hayır şey olsun diye yani sevgili seyircilerimize de. Oktay Ustam. Eldiven giymek daha zormuş ya. Ya düşünün. Biz bir de bunlar 45 dakika maç yaptık görmeden. Görmeden maç Çıngıraklı yapmak. topla. Yalnız- Sadece topun içerisindeki sesi duyarak o sese göre hareket ediyoruz. Peki şey mi ki oyuncularda da bu çıngıraktan var mı ayaklarında? Yok. Sadece topun içinde var. İnsanlar kafa kafaya çarpışma, Bir tokuşma. koşmaya başladığınızda, hareket etmeye başladığınızda voice diyorsunuz. Yani ses. Ses veriyorsunuz ki şey yapmayın. Tamam. Şimdi Doğru. hamura geliyoruz. Evet. Hamurda sevgili seyirciler karıştırma kabımızın içerisinde ne var? Un var. Yaş maya var yarım maya, paket. evet. Ortasını havuz gibi açıyorum. Evet. Havuzu açtım. Sonra tuzu bulmam lazım. Tuz hemen burada Oktay Ustam. Nerede Buyurun. kardeşim? Burada. Kendisi bu. Ya ne kadar ekip sana karşı bir Evet, sempati duyuyor Oktay Ustam. Bir tatlı kaşığı. Üstüne. O olmadı. Tamam ya çok güzel. Doğru döküyorum. Doğru Çünkü döndürüyorum döktünüz, kaşığı ki. doğru, Yani Allah'ın verdiği aklı orada kullanalım. Tamam.
Ya görmüyorum gerçekten ya. Oktay Allah Ustam, için yani vallahi yalan ya. söyleyemem arkadaşlar. Ekip Şimdi- seni çok seviyor valla. Seviyor. Hemen tereyağı. Ha tamam. Bu dedim yumuşak şey neydi ya Rabbi? Evet. Evet. Mayanın üzerine attım. Orada yumurta var, orada süt var. Evet, Ha, süt. sütü Canım aldınız. sütüm be. He. Süt neredesin? Gel kardeşim. Bir çay bardağı Evet. süt. Sütü koyduk. Evet. Şimdi buranın üzerine Yumurtamız var 2 tane. 2 yumurta var. Yumurtayı kırabilecek misiniz Oktay Ustam? Kırarım, kırarım. Bir Vallahi tanesini kırdınız. kırayım. Vallahi helal olsun ya. Tabii. Oktay Ustam. Yok tamam. Hep yanlış yönlendiriyorlar Bir seni de burada Oktay. şey vardı. Bir Ne? kasem vardı. Ha, evet, Yok, ben vereyim. Yok Şurada. yağ ayarlamıştım. Şurada. Yumurtanın sarısını akını Evet, ayırmak evet, için. evet. Onu da ayırayım. Harikasınız. Yumurtanın akını şeyi alayım buraya hamurun içine. Tamam. Allah Heh, orada. Evet. Şunları Evet. birleştireyim. Ha. Akı buraya, sarısı oraya çünkü. Sarısı orada lazım. Ya korkunçsunuz Oktay Ustam ya. Helal olsun gerçekten Sarısı ya. parçalanmamıştır inşallah. Yok parçalanmadı. Gerçekten avucunuzun içinde duruyor. Duruyor. Alkış alması gerekir Oktay Usta'nın ya. Tamam. Evet. Bravo Oktay Usta. Evet. Şimdi Bütün neler ekibi koyduk sevgili seyirciler? İçerisine tereyağı, maya, süt, tuzunu koyduk. Şimdi buraya zeytinyağı dökeceğim. Başka ne kalmış bakayım. Burada harcımız vardı. İç harcımız. Tamam, iç harcım dökeceğim. Tuzumuz var. Onları koydum. Tuz koydum. Onları koydum. Biraz Onu zeytinyağı kaldırıyorum. koyacağım içerisine. Zeytinyağım Zeytinyağımız şuradaydı. şurada orkide. Buyurun. Nerede? Buradayım. Ha, Buradayım. tamam. Hocam. Tamam. Şimdi buradan hamurun üzerine biraz şurası Doğru. galiba. Evet doğru. Yarım çay bardağı kadar fazla değil. Harika. Dur, biraz daha. Daha gelmedi. Tamam durun Tamam, Oktay tamam, Usta. sen Harika vallahi ya Oktay Usta. Tamam. Şimdi suyum olacaktı. Su evet orada ben vereyim yine. Yok Evet. verme. Verme kızıyorlar. Vermeyin. Ya bu ekip ne istiyor sizden Oktay Ustam ya? Sosyal sizin- sorumluluk projesi yok. Dışına değil. Tamam yok içine. Bu bunun Tamam doğru. saplarını ayarlıyorum Doğru. şimdi. Ters köşe. Ortaya, havuzun ortasından bunun üzerine Oktay Usta'nın başarısız olması için bütün ekip el birliği etti Evet. ya. Oktay Ustam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu koyduk sevgili seyirciler. Buradaki ölçüleri hemen seyircilerimize paylaşalım. 3,5 su bardağı un var. Yarım paket yaş maya. 1 çay bardağı süt. Yarım çay bardağı zeytinyağı. 100 gram kadar tereyağı sevgili seyirciler. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 yumurta. Diğer yumurtanın da akını buraya içine aldık. Şimdi su ilave edip ortadan başlayıp kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Tezgahın üzeri şu anda o karıştırma kabı falan duruyor. Duruyor mu orada? Bir getirdiğim malzeme böyle süslü bir şey vardı orada. Duruyor. Onu bir alıverelim size zahmet. Onu almamıza müsaade eder Hani mi o bilmiyorum. narı koyduğunuz tepsi mi diyorsun? Yok tepsi değil böyle Allah bir şey kaç diyelim orada. Tamam neyse boş ver. Ya Boş ben- oraya takılmayalım. bir saniye. Hocam şeyin üzerine konuşsun şimdi. Göz nimetinin Ne kadar önemli. bahsedelim hocam. Ben de bir taraftan burada kulak memesi yumuşaklığı hamurumu ayarlayayım müsaadenizle. Eyvah, Oktay Ustam şimdi içinden mi bir şeyler söylüyor acaba? Kıvamına bakıyorum. Harika İyi oldu. kıvamı güzel kıvamı iyi. Harika. Buralarda inşallah bir şey Yok yoktur. hiçbir şey yok Çarpan koyabilirsiniz. bir şey yok, değil mi? Yok çok. Buralar şu. Ha, Şunu ben alalım. bunu diyorsunuz Şunu siz. alalım. Ha. Bu iç harçtı. Bunun üzerine Söylesenize. sürmeydi. Oktay Ustam. Tamam. Allah bir şey yok. Yok hiçbir şey yok. Tamam. Tezgah boş mu? Boş. Tezgah. Boş. Gayet boş. Yok, çarptı. hiçbir şey yok. Yok bardağa çarptı olur o Bardak. kadar. Evet o bardak. Şunu alalım Oktay Ustam. Allah bir dakika. şey geldi. Ya gerçekten Bir dakika Oktay un Ustam. neredeydi? Onu bulmam lazım. Hemen. Biraz yumuşak. sağa gel. Biraz yumuşaktı. Un hatırlıyorsunuz değil mi? Ocağın üstündeydi. Evet hocam. Sağlı gel. Hoppa. Allah razı olsun sevgili kardeşim. Oh. O orada yine dursun. Ben birazdan ihtiyaç Oktay Ustam nasıl hissediyorsun kendini peki? Şimdi- Gerçekten zor mu? Tamam onu hemen anlatayım. Eğer ki malzemeleri tanıyorsanız yani Evet. burada şeyler çok ön plana çıkıyor. Hisler. Yani yumurtaya dokunuyorsunuz. İşte elinize tereyağına ulaşıyorsunuz. Tereyağının işte o yumuşaklığı, un, birleşimler, süt tabii sıvı olduğu için onu oradan hissedebiliyorsunuz ya da koklayıp hissedebiliriz. Evet. Sonrasında bir de bizim ön hazırlığımız olduğu için hani önceden bunlar benim beynime yerleşmişti. Evet. Ama biz bunları dolaplardan getirmiş olsaydık daha zor olabilirdi. Evet daha büyük sıkıntı Evet. olabilirdi. Oktay Usta. Ama gerçekten Oktay Ustam bu konuda hakikaten... Buyurun arkadaşlar. Avuzdacıma bir çay verebilir misiniz? Bir bardak çay. Eyvah. İş. Hocam birazdan versem olur mu? Ne istiyor da hocam? Bir bardak çay. Olur. Davut Usta Hocam
Çayınızı hemen vereceğim inşallah. Ben versem olur mu? Bu kimin isteği arkadaşlar? Yönetmenin mi isteği? Bu hisler Evet, gelişmiş doğru. dediniz ya, yani Evet. ama insanlarda, kör insanlarda hisler hakikaten çok gelişmiş. Evet. Cenab-ı Hak onlara ayrı bir istidat, kabiliyeti vermiş. Evet. Gözlerinin görmemesinin o hisler, dokunma hissi, Evet. koku hissi, işitme hissi. Evet. Bunda şey yapıyor. Zekaları da farklı olabilir. Mesela ben Mısır'da çok dikkatimi çekti. Ama çok hafız var. Kur'an hafızı. Adam ama Kur'an hafızı olmuş. Bir kere duyuyor, ezberliyor. Öyle zeki oluyorlar. Öyle Öyle zeki Görerek oluyorlar. değil, duyarak. Acaba Çok beyni güzel duyarak. zaten, değil mi? Doğuştan Yani ama. şimdi yani. biz gördüğümüz için bizim beynimiz biraz çok dağınık. Her şeyi görüyoruz, her Evet şeye hocam ilgileniyoruz. ya. Abur cubur tabiri caizse bilgisayarın hard diskine doldurduğumuz gibi Evet, doğru. hard disk doluyor, lüzumsuz şeylerle doluyor. Onlar ise Evet. görmediklerinden çok böyle abur cubur şeyler zihnine girmiyor. Doğru. O futbol oynarken de işte o insanların becerebilmesi çok, yani hisleri kuvvetli. Evet. Yani o sesi çok daha rahat işitiyorlar, hissedebiliyorlar. Evet. Cenab-ı Hak öyle bir kabiliyet vermiş. Evet. Ama ben şunu söyleyeyim, yani esas göz nimeti dedi ya Oktay Usta. hı. Bizim başımıza bir kaza bela musibet gelince, Evet. yani Allah korusun gözümüzü de kaybedebiliriz, başka şeyi de kaybedebiliriz. Bazılarımıza böyle bir isyan oluyor. Allah neden bunu bana başıma verdi? Neden bu bela musibet bana geldi? Bir Yunan filozofunun iki gözünden birisi kör oluyor. Evet. Biz olsak Allah korusun isyan edebiliriz. Evet. Adam Müslüman değil ama öyle güzel bir şey söylüyor ki, Allah bana iki göz vermişti, birini aldı. Ya Rabbi bana birini bıraktığın için sana teşekkür ederim diyor. İkisini de alabilirdin diyor. Çünkü Biri sen kör, vermiştin. biri kör oluyor. Evet. İkisi Biri değil. kör oluyor. Yani ikisini de alabilirdin çünkü ikisini sen vermiştin diyor. Birini bana bıraktığın için teşekkür ederim sana diyor. Evet. Hocam şimdi görme nimetinin ne kadar önemli olduğunu gözleri kapalı bir şekilde bir yiyecek hazırlarken daha iyi hissedebildim. Yalnız seyircilerimiz belki ekranlarını yeni açanlar olabilir. Oktay Usta'ya ne oldu acaba, hani bir rahatsızlığı mı var da gözleri kapalı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani zaten hani garip şeyler yapıyordu bu adam ama yani bunu da yaptı ya. Ha, garip bir aşçıyım. Bak bu garip aşçıyla ilgili çok değerli arkadaşımız, sevgili dostumuz bir gün Hamiyet konuğumuz olmuştu. Hı. Ben tabii böyle yine bir konu geldi. Ben dedim garip bir aşçıyım dedim. Bana dön dedi ki evet Oktay Usta dedi. Gerçekten de garip şeyler yapıyorsun. dedi. Onun için galiba hamurlar tamam. Hamurlar tamam Canım benim, vallahi şuradaki Oktay ne Usta. yapıyor? Şuradakinde bir sıkıntı var ya. Ya. Salim'e gelen. Nasıl anlıyorsun Oktay Ustam sıkıntı olduğunu hamurda? Yani İşte hamur böyle elimin altına iyi yuvarlanmadı biliyor musun? iyi yuvarlanmayınca. Ondan dolayı. Şurada 2 tane kaldı. Evet, o ikisi Tamam. kaldı. Sevgili seyirciler şimdi bezelerimizi yaptık. İç harcımız hazır. İç harcımızda maydanoz var. Beyaz peynir var. Hepsini dizebildim mi bilemiyorum tezgahın üstüne. Gerçekten çok güzel oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi iç harç bölümüne geçiyoruz. Ya bu iç harç değil ya. bu Yok çok- o şey yumurta. Yumurta sarısı. İç harç o doğru. Heh, tamam. Doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi sevgili seyirciler hamurlarımızın üzerine peynirli harcımızı paylaştırıyorum. Evet. Çay dolduramam arkadaşlar. Çayla ilgili çayı yani beceremeyebilirim. Hocamı canım. yakarım Allah korusun. Tabii. Kendim değil ya. Kendim için. Ya koyduklarım nereye gitti ya Rabbi? O koyduklarını ben bir üst şeye getiriyorum. Sıraya koyuyorum Tamam, ki sana bak, yardımcı hisleri olmak. çok kuvvetli oluyor dedim ya. Evet, Az önce evet. koyduğum yeri hissettim. Evet, Bu hissim yükseldi. Dedim ne oldu niye? Bu az önce buradaydı şimdi yok. Hissiyatı var Oktay Usta'nın. Bayağı başarılısınız. Gerçekten çok başarılı ya. Pastane küçük şey peynirli pidesi gibi oldu. Poğaça. Poğaça özür dilerim ya pide olur. Fırına mu? bakın arkadaşlar. Bak, şu an gözlerim kapalı olduğu için bakamıyorum oraya. Sadece kurabiye var orada. Eyvah. Ne oldu kurabiye? Ya kızım kurabiyeye kuzu atmadık. Zaten sadece kurabiye attık yani. Kurabiyeden bir haber var mı anlamında? Ha, kızarmamış ha tamam. Yani şimdi yani ben kurabiye atıp da sanki kuzu çıkacakmış gibi sadece kurabiye var burada demeleri biraz şey geldi. Bir de Oktay Ustam anlayın şimdi biraz terledi de tabii sıkıntı da oldu. Şu an bilmiyorsunuz yani. Ter içindeyim. Kurabiye atıp sizin Hepsini fırınlardan... peynirleyebildim mi onu bilmiyorum. Evet şurada 2 tane daha kaldı Oktay Ustam. Şurada. Evet. Bunlar mı? Evet. Oktay Ustam var ya korkunçsun yemin ediyorum. Yalnız yani. gözleri görmeden mutfakta yemek yapan kardeşlerimiz ciddi manada hocam zorluk var ya. Öyle kolay bir şey Allah değil. yani. yardımcıları Allah olsun. yardımcıları olsun. Evet. Evet. Hepsi tamam mı kardeşim? Tamam bir tane kaldı Oktay Ustam. Hemen şurada. Bu şurada. mu? Şu yok şurada. Evet. Şu Oktay mu? Ustam, evet. Tamam Allah razı olsun. Perili harcım. Bu da zaten Sonuncusu mu? sonuncusuna kadar Bir kalmış. tane de şöyle küçük vardı şurada. Ben Onu bırak, alırım. onu bırak. Tamam.
Ha, bir dakika büyük yok, kase tamam. bu. Tamam. Kaseyle işim bitti Oktay Usta. Bir ellerimi silip geleyim mi? Tamam. Yo, ellerimi yıkayıp geleyim. Hadi ellerini yıka. Doğru gidiyorsun. Biraz daha git hocam. Sol. Bravo. Bravo Oktay Usta. Aman. Ses geldi oradan ya. Oktay Ustam. Buyur kardeşim. Devam edelim şeye o zaman. Devam edelim hocam. Devam edelim. Yok, neler hissediyorsun? Efendim Hissiyatını öğrenelim. Burada neler öne çıkıyor hemen onu söyleyeyim. Sesler çok etkileyici oluyor. Yani bak mesela ben şimdi buradan bilmiyorum çok neredeyim. geniş bir Siz alan. konuşmaya devam etsen tezgahta orada. Biz konuşalım hocamla birlikte burada. Konuşun. Çok rahat bir şekilde. Bak bizim sese yanımıza- doğru rahat gelebiliyorum. Evet. Konuşmaya devam et. Evet, Bak devam sese edelim. yaklaştım. Devam edelim. Ses Evet, çıkan evet, insana evet. temas ediyor. Evet, doğru. Tamam. Doğru. Aman ne oldu Oktay Usta? Bunu hesaplamadım. Burası ses vermedi. Burası ses vermedi. Şimdi sese göre gidiyoruz ya. Evet. Ondan dolayı söyledim. Tepsi. Bir tek yumurta sarımız kaldı. Yok bu tepsi değil. Bu tepsi Ha, geride. ben arkaya Tepsi. koymuştum. Biraz daha sol tarafta. Evet doğru. Doğru. Burada doğru, bir şey koymuştum. Gel biraz daha. Harikasın işte. Budur ya. Sevgili Oktay Aymelek. Tepsi koyacak. Aman. Bu ne ya? Bardak. Allah, Alayım ben Allah bunu. razı olsun. O bardağı kim koymuş oraya? Tepsiyi koyacak yer Tamam, bulamadım. şöyle vurduk koyduk. Tamam sağ ol kardeşim. Şimdi bunlar kim? Evet. Sevgili seyirciler şimdi iç harçlarını altın kesesi gibi kapatıyorum. Yani iç harçlar içinde kalacaklar. Kapandı mı? Kapandı. Çok güzel. Tam Kapandı. bir Ters boşluk. çeviriyorum. Sonra yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra Tepsimiz. tepsimizin bu köşesinden başlıyorum. Evet. Tamam. Evet, şimdi yuvarlama işlemi devam ediyor. Hocam görme nimetiyle ilgili bu şu anda Oktay'ın gözleri kapalıyken konuşabiliriz hocam. Neden söylemek istersiniz? Evet, Cenab-ı Hak bize hem göz vermiş hem işitme duyusu vermiş. Böyle olunca da tabii akıl da veriyor. Beraber sayıyor. O zaman biz mesul oluyoruz, sorumlu oluyoruz. Özellikle akıl nimeti. Evet. Yani görme de önemli bir nimet. Konuşma, duyma da önemli bir nimet. Ama en önemlisi akıl. Evet. Çünkü akıl olmayınca insan sorumlu olmuyor. Evet, doğru. Çünkü kör insanların da sorumluluğu var. Onlar da abdest alıp namaz kılması lazım. Hocam onu soracaktım. Yani görmeyen kardeşlerimiz namazdan, oruçtan, diğer Muaf ibadetlerden sorumlular mı? Evet, sorumlular. Yani onlar da gören insanlar gibi yerine getirmek zorundalar mı? Yani görmek, yerine getirmek zorundalar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz. Biliyorsun kabartmalı Kur'an-ı Kerimler var. Onlardan okumasını da öğreniyorlar. Yani şey mi? El temasıyla mı Evet. hocam? Onlar Yine burada dediği hisler çok hassas. devreye giriyor. Parmaklarıyla kabartma harfler var. Arapça harfler, Türkçe harfler de var tabii. Kur'an'ı da öyle yazmışlar. Parmaklarıyla hissediyor. Elif, B, T, S. Önce harfleri öğreniyor, sonra birleştirerek öğreniyor. Sonra Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliyor. Şey dedi ya hocam Parmağıyla. zaten Arabistan'da özellikle böyle Mısır'da daha çok. Mısır'da. Mısır'da mı daha çok var hocam? Evet. Ya onlar banttan, kasetten dinleyerek de öğrenebilirler ama bizzat böyle elleriyle kabartma Kur'anlardan okuyan, öğrenen insanlar var yani. Doğru. Yani akıl olmayan insanlar namazdan, oruçtan, zekattan neyse muaf ama kör, sağır kimseler muaf değil. Onlar öğrenip yapmaları gerekiyor. Bir dakika hocam şimdi şöyle bir şey var. Hadi görme bölümünü anladım. Şimdi konuşamayan, hani dil Evet. ve duymayanlar var. Onların durumu nedir hocam? Onlar da öğrenebilirler. Onların da okulları var. Okullara gidip işaretle de konuşabiliyorlar. Hayatlarını nasıl devam ettiriyorlarsa. Onların da ama gözü görüyor. Yani Gözü görüyor, duyamıyorlar. Gönül konuşuyor. gözleri açık oldu. Gönül gözleri açık. Yok yani Özgür'üm bunu çok mu aç koymuşsun? o zaten gözü açık da işitmiyor sadece. Evet. Ha, iyi. Yo çok iyi Oktay İyi Usta. mi? Yani burada bir böyle Oktay bir... Usta'm yapamayınca hemen özgür diyorsun bakıyorum. Tamam deme. Tamam deme. Deme. Şaka dedim şaka. Tamam. Evet biz bunu niçin yapıyoruz sevgili seyirciler? Bu hafta görme engelliler haftası. Engelli. Görme engelli mi? Engelliler. Bütün engelliler. Bütün engelliler. Evet. Engelli haftası olduğu için Özgür kardeşimiz de bu sosyal sorumluluk projesinde sahaya çıkmış. Evet, Top oynamışlar. Sağ olsun güzel bir yenilmişler. Efendim biz de sahaya çıktık. Maltepe Yeşil diyoruz. Elma'nın sahasında efendim gözleri kapalı pastane poğaçası hazırlıyoruz sevgili seyirciler. Oktay Usta dedi ki ben de bu farkındalığa olmak istiyorum dedi. Katkıda bulunmak istiyorum dedi. Biz de kırmadık. Yani herkes kendi mesleğinde bir şey. Aslında biz tiyatrocular da böyle hani yapabiliriz. Görme engelli, işitme engelli bir rol canlandırabiliriz. Var mı peki böyle? Farkındalık. Sizin şu anda oynadığınız bir tiyatro var mı? Benim Şu an neler yapıyorsunuz? Evet. Şu anda bir televizyon dizisi hazırlığımız var. En yakın zamanda Evet, hayata geçecek. Televizyonda tiyatro gibi bir projemiz var. Düşünüyoruz.
bütün şeylerimiz devam ediyor. Etkinliklerimiz devam ediyor. Tiyatro oyunlarımız devam ediyor. Taksim'de bir tiyatromuz var. Uykusuz diye bir oyunumuz var. O oyunumuzu oynuyor. O benim yazdığım bir oyundu. Evet kardeşim. Onun dışında işte her gelen projeyi de kendimizce değerlendirmeye çalışıyoruz. Maşallah. Allah iş güç versin Abi, sevgili çok kardeşim. sağ ol, çok Çünkü Can okula gidiyor. Evet. Babası yavrusunun rızkını kazanmak üzere yola çıkıyor. Babalar evlatlarının geçiminden sorumlu. Evet, evet. Sadece rızık kazanmak değil, tabii insanlara da faydalı olmak. Evet. Tiyatroyla Evet. insanlara Evet. bir şeyler Evet. anlatmak, Evet. öğretmek, faydalı Evet. olmak. Evet. Yani sadece eğlendirmek değil mi? Evet, tabii. Eğlendirirken ders de vermek, evet. öğretmek. Öğretirken o da de, önemli. Evet, doğru. Evet. Galiba tepsim ben bir 3 tane kaldı. 3 tane kaldı da Ellerimi yıkayacağım. Allah. Yok, bir şey yok hocam. Tamam. Ağzı kapalıydı, bir şey yok. Şeye gidiyorum kardeşim. Fırçayı Nereye? bulmam lazım ki üzerine süreceğim. Oo, işi vallahi sen bayağı bir kontrolle şey yaptın. Bunu devam edeyim mi ben? Neye? 3 tane kalmıştı böyle. Yardım edeyim mi sana Yok Oktay Usta? kızarlar. Ben geliyorum onu reklama gitmeden yumurtasını süreyim diye. Konuşmaya devam et Özgür. Evet, buyurun gelin buraya. Geliyorum. Evet, yanımıza doğru geldiniz. Tam önünüzde şey var. Evet. Şimdi- Tam önünüzde yumurta sarısının olduğu kase var. Tamam. Şimdi sevgili seyirciler yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine süreceğiz. Zeytinyağı ve yumurta sarısını karıştırdık. Karıştırdıktan sonra tepsi Evet, burada. tepsi orada. Tepsi burada. Yalnız şimdi önce elim temas ediyordu ya şimdi fırçanın temasıyla onları nasıl yakalarımı bilmiyorum. Harika. Çok iyi gidiyorsunuz Oktay Ustam. Evet. Biraz daha. Yok, dışına taşmayalım. Yok, dışı Dışarı, değil. neresi Şurada dışarı? içi. Ha, Evet. içi bulalım ondan sonra. Evet. Tamam güzel. Biraz daha. Evet, çok güzel. Tamam, o tarafları pek Bazen gitmeyelim. boşa gidiyor yağlı kağıda yumurtalıyoruz onu hissediyor. Ha bak şöyle yaparsan önce elimi üzerine koyarsam hissediyorum. Oktay Şimdi Ustam. formülü buldum. Evet, çok Bak güzel. görme engelli kardeşlerimiz önce hamuru hissetsinler sonra fırçayı üzerine sürsünler. Evet. Ya ben bilmem kardeşim tere mere amacım tere satmak Şöyle, değil. Amacım şöyle. aşçının ne yapabilir? Şurada da var. Orada da var. Oh, süper. 10 numara oldu. Kardeşim benim. 2 tane dışarıda kaldı ama onlar... Nerede dışarıda ya? Şurada. Bu bir. Yo peynirini içeri almak lazım. Reklam az kaldı diye ondan Az açayım dedim. kaldı değil mi? Bu arada reklamı da takip ediyorsunuz. Reklam az kaldı dediler az önce de. Ha, öyle Ondan mi? dolayı şimdi sevgili seyirciler reklama gideceğiz. Bir de üstünün tepside boş yer kaldı mı? Kaldı şu taraflarda. Şu tarafta. Evet, sesime gelin Oktay Ustam. Doğru. Bu ufak. Anam, bu ne? Bir parça daha var. Evet. Bu ne? Ha bu hamur. O Öbürü hamur. neydi? Öbürü peyniz Öbürü mi? küçük. Hani o küçük Yavru olan var ya, çocuklar için. yavru, Ha, evet. Dur reklamı veremeyiz. Göstermeyelim mi arkadaşlar? Yok, geç kalmadık. Bitti. Buyur Oktay Ustam. Tamam. Evet, süper vallahi. Gerçekten bitirdi Oktay Ustam. Eline, emeğine sağlık. Şimdi çatalla yapmam lazım. Üzerine çizgiler yapacağım. Evet, doğru. Heh. Doğru. Şimdi sevgili seyirciler önce bir üstünü hafiften bastırıyorum bunların. Evet, tamam. Ben de yardım ediyorum size. Sağ ol kardeşim. Önce bastıraydım iyiydi unutuvermişim de. Acil reklam Acil tamam. reklam. O zaman sevgili seyirciler görme engelli kardeşlerimiz için Oktay Usta mutfağa girdi. Gözleri kapalı olarak pastane poğaçası hazırlıyor. Reklama gidiyoruz reklamlardan Reklam. sonra devam ediyoruz efendim.